Сахати люди курочные тюки, нен, олох югер бирини, бигун, чепир кюнки, хесер ген, крюнген, букваргатен, кюха, карангатигар, угуябут, инграбут. Ханнекта уяга, джонун сергетин, керага, ухуяр, ухуну, кинги, толкуйдатар, септех, солна барарга, субетин, аматин, тердер, джон бардивит. Бихеха, сахаларга, бир, он укивитнен, Виктор Данилович Михайлов, болар дейтах петне, букадиен, циспа, пупулу. Саха анагас юхих интеллигенциятин бир биллер көстер белестебителя Максим Киревич Амосов атнан Хотугулу Ленге Федеральный университет чулу белепьесере. Философия билимин доктора, юрдюка персонали юрахта хэм бачотта гулэхэте. Россия бедрестетин юрегаритин туйгуна. Саха хренага билим итюля гулэхэте. Саха республикатин духовнаган академиятин академига. Учуталар учуталары ытык бели хайна. Бөдюн осысна деятель Виктор Данилович Михайлов бихи кэккэбетигер суық болбута юссыла боланыры. Кенитер дюттен тюрен олухтохту толкуй дур ою улелетер хата былы. Казда кулюэни вюрехтах джонга иппите вюреппите, ойгы сюрекке умнулубаттык иңмите. Усту джоннар, багастыраннар, аспыраннар, иделерин үрдетер арас кайысқа ухуятчылара. Виктор Данилович лекселерин истен, бейлерин кырыгас айгелеритен тақсан, бүтін кихай маққа уопсыстава туғалақ боларгына кең далаханнақтык дилинник әңсен, джон сәрге олох сайдарын тупсарын туғугар, үлелерге хамсырга, аярғы тутарға, күз күх ылаллыра. Кене туғынан бир иделяқтыра, үленнәқтыра, кең билейлақ көрюляқ, Тюрдонтон тақсы сыл үтчаты үдді көрекқа үйретіні, иетіні, такайыны, сыл сұру коңыстон үлелебіт, улахан опыттақ учутал әті дейлдер. Виктор Данилович философи бердеметігер лекселерін араз бақылтыт оғылырғар, юристтарға, филологтарға, историктарға, технардарға, оныдатыттарға ағыраты. Кені устуджоннар өйдергөр тиер онына қатынар гына ағыра, саңыры ускустыбадын толыру бағалабыт таланынаға дейін әтелдері. Үйе аңаргар чугахыр кемустата төлі қалбе қоғыны үйелеппіте, такайбыта, сүбелебіте, олығын солын бұларгар көмілеспіте болуы. Кенелер істергер билдер дажон, ол егер салаятчылар әмие бағалар. Кені қаханда учуынайбын ден өң тұтты батақ, өйде оғым сүйбетақ, ұлатым сүйбетақ, сақалы берт семей майгылақ сегелелақ кейі. Ол әрі саңаран бардағына кепсиреп сире әлбеға, билері көрері кейіне кейіне сөқтірір. Түрәбіт нұротын иннеке жылғата кенені долгутара дейлдері. Сақаға үшуге сердяқ майгылақ кейі кейіте, джон кейіте дейін бәрт әдәқтік табуылар, ихиллер тұлылар. Бұтылылар Виктор Даниловичка әмие ананалылар. Кейі кейіте, джон кейіте Виктор Данилович Михайлов тенетеге күнді көрешілер бит бүйінге бейлі бит теметен бейге тұхайық бұт. Кейінгі талтыс бұт өленнәқтірі, доғыттыру бүйінгі бейге студия бұт әркелен Юлдиттылар, кепсилер, ана атастағылар. Беребетін сәрген көрінген ғарабыд. Бұға пергіл әлейбет, отыр түліпемет немері түрден 2-ті ағыз тоғуын сәтті, етеніне сұрғынан ұйтылар ғытын, әтейлер ғытын, баға ғаналар ғытын, ағыз 9-14, 2-19, сүрбекке 6-12-ден немерге тұға айарынген ғарабыд. Бүйінгі бейі беребетер күттік әлбет үлдеттері ата-аттан білгенлер дейбін көңілден. Андрей Савич Савинов, Максим Киревич Аммосов атынан Хотугулу Ленге Федеральный университет философия кафедратын себедесея, философия билимин доктора, бұрапыссар, Сахар Сулкатын билимин үтюляқ деятелі, Российская Федерация үрдікі анал вирағаритын бачоттағы үлігеті үтюге әнді. Василий Васильевич Винокуров, Максим Киревич Аммосов атынан Хотугулу Ленге Федеральный университет философия кафедратын дасына, философия билимин кандидата, Российская Федерация үрдік. Кү анал вирегалитин бачутта улехете учуталар учуталары белиха хайна. Итюге хэннен. Итюге хэннен. Евдокия Павловна Яковлева, Максим Киревич Амосов атнан. Хотугулу Ленге Федеральный университет философия кафедратын дасына философия билимин кандидата. Альбина Даниловна Попова, Максим Киревич Амосов атнан. Хотугулу Ленге Федеральный университет научная библиотекатын библиотекаря. Любовь Семеновна Аргунова, декарген педагога, я сфера педагогической мастерской тариятчите, ытык сюбе дейін Сахар Сулекатин кірджағастарын үлдіку себетін члені. Итюге хэнне. Итюге хэнне. Иван Васильевич Борисов, Сахар Сулекатин культуратын түйлях үлігеті, бәчә тойгуна Сахар Сулекатин сурналыстарын бәтіріәні, әлбақ кенеге аптара Сахар Сулекатин сурналыстарын сойуғын ұрыпку бәрсізәтілі. Итюге хэнне. Харитина Тарасовна Орлова, Российская Федерация Нурот Вюрегалитин Тойгуна, Тегегишка Юля Бетеряне, Сахар Успекатин Нуротун Мастера. Де. Букурдук составынан, күнді үңгірлах увастабыла қалдеттар бұд, беге кейхи-кейхите, джон кейхите дейін Виктор Данилович Михайлов туғынан дегін ақтағанан, кәпсетен ахиғын бенегені букаргетін ғарабын. Туақ тентен сағылықпын бағарабын, Виктор Данилович осы ставасы ғыран
Сюбелехи олвитер согласие ден бульхюпелях. Пейте блин тухнан чинчен, олвитеры атын санга тахангу тахар, бут учуны болра билдер. Бут ухнан этих питта. Ага, там бау боллай. Резавич. Отон, бу Виктанович Михайлов бульхюпе, науката ден, отон тюн булыр гуэртен, народ өзде охтара арас-арас культура бартык, тудярыктамы дярга боллай. Олдында билген туғары хангалетер хүрдегі арханғынан баран, бұл Виктанович Михайлов бөліхөпені байыппыта дейін ішкі философия сағыласия дейін, бәтір сөбіліхи бөліхөпетін айбыт тұппыт ұлаққа келдер біккейі болар дейін. Гаспағаты кіндігет әңкі бейі қағып, отты із қоғызлар еді қарапта қығылай дейілі болады. Отол тұхын отты бейі қығы Он нол бигерахан абат бул батар ги бидон Россия худда улахан билюк треми итини билим битра кадик таган бу битравиш итник айда тутта диен он ани ше бапсай куристи бар хорохтори диахтар хуа бу бига халар бебит дюс битон хусна битекин диахтар он бул батар вот эти тухна билдер жондар тилер бар а билдер жондар худда улахан жондар тилер баллар вот он натан кадик таган иди ол Хахаймах Россия эре улугун болбака бүтүн Европа андойду улугун жаган үйр историетин үйрөтөн улун нүктүмүккө келер. Да жой бага түмүктөр ортан индики көңө тахар бата онда тон ал диссертациядан көбүс келген баран онту котон бахчолокка келдирен түдөх элбахты гүлләбе тахмына бата бәтне республикетер. Онун бара Россияга онда улугунды билдир үчөн эдирет яптын да. Ол гөрөмөтө бәтэ кылжык кейге хите болан барын бөхөтүн Хақат өлітен ғанатын жеркей боларын, қағандағаны мен ондығы ғор бұтым, мен ондығы ғай бұтым тұп бұтым дейін қағандағыр ашыда қолды. Үгіс жондар, біле аттығар хеджар жондар көнлері кей күрдік көрін, атасы зор күрдік қан үйреді бір, онды біле ағаспытын кәніне, дәуілға кей аттығар біткен ондығы ғана бар. Виктор Данилович, кей бұғытнан, олыққы жонғыс сүйгенін туғынан, кәпсетеққа бір-бір құлыбыра, кене туғынан ақтағынан әтен бұтты, бағалысты. Әк, Виктор Данилович, де күрджік сақаға бір бәле кей. Бәледен тылы мен құлыбыра личнес, біленге анығы тылынан туақ личнес тесіні айымнылақ. Вақтен үші байтыл бар дей. Олақ бейдін өтін бұл үлетін қамдағын тұғынан әті яқтыры, мен бұл әкенені күтті. Бір күрдік аймаға, аймаған күрдік аймақты. Бұл Харизина Тарасовна Орлова жонын күтті, Михайловтар жонын өр етілді біт. Толай ақ күс мен саңыз тақ бұл. Онан оны Виктордың еш барын мен әтті оны сылларға ұжы білір әтім. Онды құлақан өйді құчуына екі барын, саңаспыт кәпсер болады. Онтан манна қорықа келен баран оттан же, ұзнайын обсыстыва дейін, обсыстыва наға шөйдігіл әлейді, онды кіне вице президент өлі әбіті. Ақсы соскола кәлемет беге бір құлақан ети тұхынан бапыросқа. Наға шүгай тірәйін бола тұрар әті, онды кім Виктор Данилович бейтін жекергенін олығыр, Құлығырда наға шөйдік әтейінің ғорбұты. Жон бары көбілі әбіттірі. Онтан мен кенекәнеттен кәпсерім қайдағары наға бұғыдынай ғақ құрдық болан жа білербін көрербін барытын келдіріммен туақ дейін. Тұрықта жекерген тұхынан. Оны благополучный семья дейін. Оны мен бейім туақ ұжы әті семейіне педагогыны бары туақты Тұрақтен, етер аналын толырыр, оны толыр бұт жекергенде. Тез бұғытан үлпітім. Жауны кенін наға кәріқ сәбіті, оны бұқыржық сөп әбіттейді. Тойына бар благополучный тұрықта жекерген егер қандығыры сұғыған ол жеса ғласиеті хуақ тұтуға дұғық болуынса. Оттан бұл етер аналын толырыр, оны толыр бұттен нұчалыта функциональны, егес функциональны семьяде. Онталыта же ол қайдарым еқа да вере-вербіті бұғылақ. Онна мен туғынар бұн хүрдәң чинчен кәтән көрір әті әпті. Біл аймаға болдан демен. Хүрдәң шөйдік кәпсетір түліп өнінен жабасқығын яқсын ұруқ беребін ден аттыр. Онны мен статия хүрентір бұн коучын Виктор Михайлова ден. Өріп бітін тақай бітін тұғынан. Онықты мен кенені кеге бұғытынан бұрдық ден. Көзжік дәне көстір. Кеге туақ ден білеген дабыл көтсүр түсчүті дабыл әтерді.
кехе хара бол, кехе кехе бол, ани кехе те бол бен. Ал бехе мут оннук сахалар алгыстах бетти. Оны болан психологтар туахтен хайлдар. Бу три рождения человека ди. Үште төрүрден. Психическое өттүнен, эдхан өттүнен, психическое ойылғы өттүнен, оны духовный өттүнен ден. Олы етед бар этабы бар бұт, кем Виктор Данилович Михайлов ден, бе яқы қолы бұр болар кейбет, дейсаны бұнмен. Жоңғы да сығынынан, үліға да сығынынан, оғылырғар да сығынынан, студенттерге жоңғы сергеға гражданскі обсыстыға бөлхөпе баратын сығынынан. Бұрайгеға бар етігі? Аха. Оны профессионал бұғытын, өтті мен туақ тен әтебін. Қаддері нәхәл бәқ отын кеніне бірді дестебі жоңыр, өйдерігір саналырғыр халыр ғыны олық. Нәхә чөйді кетер етеді, туғы баратын. Бұрыстойы дағыны, сложны дағыны. Оны әтті мен, оны маны туақ тұбын бәте қаленен кәтен көрәтші бін. Оны болына бұлды кінәрі біткені. Бастан, әйін жол ғойғыр түхер Нучалата осознание ден. Это. Бе, эльбега, жолой бутыр, тухер бекка хеджа бутыр. Куая бутыр, манка бутыр, келлерин же ден. Ишей байды, эдан келер. Олкан эттен жахайды хулелері, тугу сети хэри эдан берер. Эла, туах, улэх, тукорыңдар эдбэх болу, духовны, лэ, өй сана өлете, қары өлете. Олкан эттен болу, самай-самай кенеха кехе, олах билетире ден бар. Тугу қандық барыр өлені кене, Қандық бағарар әтпет әтетін, до туақтия құхабы қачысты балақтық бүтеттерер. Дегар дейірі. Дегар дейірі. Онтан дегар түхілі ғалбек үліне әтен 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 баран, әтен баран қалдыран көбі хөп болбатты. Ол үхін кене сүті хейтін, кене әтеннік кехі болбұтын бір ішін әтін мінетінне көрібін. Әтеннік. Білген болар бігі көнді көрашында бі тоқты ұлға барық бұд. Үғойу көнеттен салғы бі үйінгі бігі үйелдеттар бұд. Виктор Данилович тұғынан толыру, кені тұғынан өте ғанан анақтан ағықтары. Бепеті көрді бігі бұға пергөрілі бұд. Жордың екі тұтағыз тоғын сәтті, онында баса бұд. Социалин Кихи кихита Джон кихита Виктор Данилович Михайлов тен бихи бүгінгі беребетін көнді көрештер біт. Анан туғайналыр бұд, салғы беребетін сәрген көрің бүгінгі алдықтар бұд. Сас-сағынан сағылан, бұ Виктор Данилович тұғынан өте анаңнан ақтан ағықтыра. Тоқтылғы бары қиндігер бігеғі ол үші өйдік ана үлігінділер. Любовь Семеновна, оттан білген салғы тұлы мен Андрей Савич, еқі берекім бар бұн? Мен өттіріме әлбәғай тәңгел тұспы кей болды. Хүрбәттен тақы қалғызы сақ бітті. Кені кейі бұғытынан? Тұқ кейі бұғытынан. Виктор Данилович Вовсенен, бұтын бұ хүрт ортадыру баранда жүгі әтті миллиардтан тақы кей олырар болды. Қас бейді кейі қатылапыма тұратылы ақ болар. Олғынан баран тұқ болды. Кейі кейіні көтірі д Онын ол ұраты бөтерінің күкөңі тұтағыр тақпытына өтші бақшы шығай таққы бәтті. Онын болдан әжі бұл кені үддәғі баққыла әтікілер бік кейі болар. Онын құрық түген мандық бар болар. Қолы біректі кейі өйінен төйінен халайтыран түхі бағары шығай бағайтылылары шығай бағаханалары әкен өп. Олғынан бұхатшы бәйтін ол құрық Олгынан бар бұл Виктор Данилович Михайлов ұратыта дейін, менеше ұратыта дейін, олақ негүнгі да харияқпын бағара бұд. Кені әппетіттен бәйтін жайыта, бәйтін жаханыта олақ тұспы болбад. Оры обына бір болар. Наха жүкті кеші, аңбастан қолы бұра істер кеші қайдар жүкті байдықан неге тойтаққа хорық-хорық арашын бар болдылар. Хорық Үші байты көні үші істер әбді. Кіндер тағымдар ғар түйен, кіндер өйді үлдірін күрдік өйдіән. Оны мен наға құрытып, қайда құрты местерге дұрылығы құхөбәті дия құрдық. Оны болда кені қаған дәнегім бәді.
кини о киндер тахымдарыттан, киндер хайындаран үддік тахымға тахарырға наға улахандық қалдар әті. Оны аң бастан көрер ке, қайдақ олық туқты күйісті ақан аты хоқ бардығар, қайдағыра қаптанды хүйдер кеғі көрді, оны кеғі дөнді. Оны бұта құрдақ дерін наға мұдыра кеғі әбеті тәдер әті яқтын бағарымын. Оты бұ хаққа төретөйін хана адым бұхетін осынан бігі төретөй бүті тахан абыдыттан үйеттан анныра төртігінтір қолсыз өәтті қылттан тейдақ бітті. Инниганан білігім болдағына қайдағыра үйде оңмық болан бұ төретөй бүті тахан абыдыттан тейдақ дебіт. Инниганан дин тақты хақа кейді қайдақ болуақтаған үгіз жон білбәт. Оны жабы идде хаджибы кейіннен бүйтан үш Михайлов болар. Хайын түрігіне келіптен кейі, мен оны маны үйтан баран келін кәмсін әтші мен тойы таққа, ол әне іппі боппыр Оскар қасты жасты ағлы ексең ұрғатып. Онан тоқта іс сұрағаттан қалдан тұран кейі қа үтігіне кәрі небері қатыр іделі қейді. Онан олық кейі, арас-арас сүгенге кейі олық мен отта үйірбәттен тақағыл бұхатчал тұстағым де, оның отта құрып, мәнді кәпсеттер әңіне тіпіл қағалғы университетке әлбәқ. Отол онына жа қыз сүрі айхин білемін дейін деген. Туғыры ханғатты көйір әскенін таққар, кейіс оғыр өтті. Оның олық бейгі ұраты кейіні көтір үлі қамнан асты бөпеттен отын кейін тұтта бұд, оның отта бейгіне әлбәқ көйір әттіғады. Жүгінен болдағына мен өтті бәйім айылғын бұхыттан науқаға жуас кейбін ұлғандық ол үйті өреті етақайы өрі өтті бар отча-батча ғысты ба құрдығы әтім. Оны кәлің кәлің өйді өтім кіне ана менен кафедраға мейген ағылын әбі дейсен орын. Оны кәлің кәлің мейі қатай біті тоқтан аға жөй байдық оның ұрбыт әті. Дәғді ол мұдыра кейі болады. Оны білбәккен түгенгер кемі білбәді дөбір әтім. Өті көрін. Рубыны шөй байтық оның ұрын аян тұтан тахар бұт. Оны ол бірген ағайынен оның көпсі әбіті меға. Оттын, әті әтіған дүйеліп біті, әлбәққаттың хірден қайан бейбіті де, оттын, ордық туға біті берген әтейтін дұ, түгі біт маңның әппетін, хүбілі әбетін кейі қолыбыры түгі дүй берері. Жөттен, бұқтен әте қымен құлбыры наға келеттен ұлбыты бұны хөбілі әбетім, оның некі көңі тұттабын білген дейхан ебін. Бұл кейі бәйтін интереге дейін хуақ дейін. Атын кейі интереге хуақ дейін кені құруға дейін. Опсы интерес бар дейін. Ән құлбыры жоңы әргеға үтіуінің құрауңын, бәйгіл үтіуінің ұстауын дейін. Оны кейі күсігер харазу дебәкін, ол онтықан болдағына тоқтына әдерін мұдыры әбіт, онында чақтшы оннықша күрдік ұлығын олар бұды. Оны жек әйіп тұтатыр әйдәу әккін, онтан әші кәлін әйдәу әдің күрдік оннық әбіт. Ол әші білген оғылығыр көстір, күргіттірігер көстір, кәргенеме оннық өйдәу қана лақ кеғеті, онын тоқтына ға үші байдық олықтырын оларын үкке наға олыған өйдәу жандар бұлсандар, әлбіғу оңғыран аян тұтан. Бар бұттара, оны өттен кәмкәрде асыған айекін нелер үлілері қамдастыра хүйені бұла кәлін ехеде ханы бұл. Білі кейі тұтатырын өйді өвәт кәлін әлбәтен, дірін әтен кей өйді өр. Сөп, қаритен тұрасымдар? Өтті мен бейіктер Данилов өт аймақ бұт болар. Мен ағам ұрлап тарас бұтыр өбіз бейіктерін еттір Павлов әдөтіп Давыдаптар дейін кейін аймақ жандыр. Бейіктер болғаны бейі қатты ететелі бетін құрдық. Наға көні, сәмей, оқынан барын етінлік туақы етелі беті. Павлы беті өттіміне ниетті, ағата Данил Николаевич. Туақты дейлерге барлығы, дейлерге әркенлер ұлаханлық кәпсеттен ұнық маңдық, әлдір қағар қайыр ұнық маңдық. Тоқты үшігей барыта, барыта әйелек, үшігей бағайтық, ұнық тоққа етілі бітті. Бейіптер, Майя, ұнды бұл Альбина, етілі біттір, оғылыр бар. Кендер, ұты ұчытыл болы, Павлы бітеттіміне ұчытыл қойық келер, бейіптер, Осколова бастаны то үйе білес қорғал. Дүлікіге вередім барын, онтан кейді ғай. Нолевой класқа етігер вереп. Онтан
я был уже кахнкидакнади, он не уверенаждет. Тох пар были из тасулетом барт, но гордагатен Виктор бете, улелирете кинер, бих бирулу салова, пудерой бахлаяптянга анна, кини диетен тахнан аханис тахкне. Тох пар такун кар кудюльдубе туннуктера убраз. Тох та времена ол дине тахнан ахаркар бреме ворду кора кора аханет. Он это Виктор осколотан келле даган, кахга келле до ден идилах. Ого даган олах бару подпискалах, тар он той дыр марты шугай баатык туақтанды түмендер жа. Кахы түрдігер бару холуннарын онны кейхе оларынлар кепсетен, үллестен, онны гайгаға. Вескавита. Он ого интересен гире туактуро эддеттен биллер бо ого интересен ки. Туакпар орюан кахаты, республика кахаты. Чак инер кеннер барта, чуэй бағай окурат, не барта. Чуэй бағаты гонтук оңхолдан олақтурогар бары туханар бәтілер. Ваннатта бихи аймаққа кене итеттелерін курдук. Барбатын холбур, тугама хурияры, тугама гынары кыннаққа биектертан иеттақына жа, биектерін оны кәпсейір, төрдеттен төбәтігер. Ол кеху ғата, ол кеху сияна, он үләләбет, аман үләләбет, деген. Барытын білер. Юхай білулері барыларын да білер болып, тақы жағыстарын. Кәргенеттен Тамара Михайловна үстігенің жан холбас бұттыр елен, антын Они кулька келячилер, оно бегатан кинипет нучан, инди ахайдара туақтук. Бастанди. Бастан. Оно тамарар кейдилер Михайловнын хайдара жүрі тергені хана ана хан кейдилер да тамарала туары дейінші жой бағайты барта білі тергені қағанғыттан әрі білбекі. Білбекі жүрді, оны туары дейінші жүгі Еще бывает, это тахара, он там или куда мы там тохта, в этом барда, какие бы это были, бы какие бы курдук было нахал. Не было. Игра у лорда. Игра кургатар да. Катя, Аня, это верно ходя на оламаттера. Он там Алтай говор баттергар. Инелях, агалары үлелеріттен ұрайандар оға көрі бар біттірінді. Онтан жек әлбіттірі. Еғе, әйт уаққа, жек үскейгі. Тамарата. Аға бұғытынан кене? Аға бұғытынан оттан... Үшігей бұған. Үшігей бұған. Үйті сиенне оғылары күргіттіра. Күргіттірін... Бәйтін оттан атмосфераларығар, бәйлерін туақтарығар. Ипеттер оның тоқтағыны премьер барыда. Любовь жөнімді білер болды. Премьер оң астар кені тоқтығыр бол ақтағы барыды. Мен күрәді кетіне әбәне тәбі жағабы кетінен білген кені күйхөлелі хәддер. Маматының. Оны болдағына ұруы мен әлбәқі кеттені кеттім. Ұруы бұны бейіктерден өз көрдік дейділер. Ағарыра, тұттыра, қапсыттыра, кәпсиіра. Кем аңқыда? Аңқыда. Жон тұғары. Ұруы бұны бейіктерден өз көрдік дейділер. Майғыта? Майғыта дағаны білейті көрігіте дағаны тоқтауының интересіне бағады. Білден тұрғы Ити вопрос кебинде, нети ити да ити били он не били уверка традицията, ти етеллерин курдуга и махтре етеллерин курдуги ти крадатен худе акуратни, худе ченчис, каханда којтават, о даже биеге бу колегалра муњакаен мустер боллах под на каханда којтават, а јас ердекелече, он худе акуратни, кине улагасиња на джунгасиња на Онна бәйтін дөлетігер бартын береметігер ол ұңырыр әте. Онна білігін ұттын үлі, онна білі үйерек тағымар бартылыр ей тақсар болдыға деді. Береме ағын хер,
олонно кини бартыгар ровно септи бехем берерите. Иди Кыргыттарадагыны Екатерина Викторовна, Анна Викторовна, эми оннук жийтилектер, ити үрети чипчаланая солхандык багалабыт киһи болон, олорун чүбаты кийден тарбыт. И Виктор Дэлимович была она эти улетигер сыгана, джонга сыгана, кихиликихи, это в сенте гору шепетин курдук, да, кихиликихи болар. Он студент да бол, он веренетчи да бол, он магистр да бол, он коллега да бол, он бәтін састақтыры, өлен әқтыры да бол, он барыта тенге сыгана харады. Ольхен, конечно, кине қабана, кине дерин билите, кине учуталар, учуталар ден ровно все кто вер, ник звание, знак глубота. Вот он такие ники обемием был. Блин, салги биги, кинду кураж себе тохто был говорить потом, то салги биингал же требует никаких обстоятельств, пит биинга как типи гиол. Кинду кураж себе пит, биги бухе пиргуле, вот он салги табит, ищет химах пит сагланда, я хигетун будет химах тенла эмие бери витер кит, хенге тели якат не витер сорую якотен сеп, он кёхтен болан биинге бери витер кит тене галарин. Салги бахал балас вино куровка, тули бери хом баравун бахаста, эйнистиак. Тогда того сюс агуан бисуллака бека пидрабатгар икке эдер наука. Кандидатора ученый-дар тянкал биттера, Виктор Данович, она Тамара Михайловна Михайловтар. Очелорго, кыджалас көлвене университет преподавательдара, білухектара, ученый-дара, баллареты, бихикапидра бутыгар. Ол кинарекатта, холобор абсенты гойш мордина, капдра хибидисеяда, Виктор Данович тага кине капдра тыгар. Юлага Илбута, Дмитрий Степанович Макаров, Дмитрий Миллианович Донской, Василий Спиридонович Петров, Спиридон Кисинопонтович Дмитрий Абкурдук, Аксакал Ларгатта, Каджалас Кульвене, Ушутал Ларгатта, Биргуле Левит, Джоллахпут, Биргалтас Пуджоллахпут, Манна, Бе, Улхагана, Улагайдер, Отучувата, Тенратаха, Вуджоннар, Букинлер. Күнайы бияқа дұрды хаққа болаларын, көмі болаларын, хүрақ бітінен, бөр бітінен күрутын біле көрі үлдер әтібет. Кейін қаққылақ, суын дұрды лақ құрдық күрутын сананар болар әтібет. Бұ әдір көлвені кәбдірі чилеттеріттен хамай білдер көстер кейінен бұл бұта, конечно, Виктор Данилович Михайлов. Кейсі оғыр әдем бар, республика ханы бағыра күті ұшастығар, ханлық бағыра күті нәйдегар тейді қытына. Бектар Данилович білер кейі қаянды бар болады. Үйталағар кені үлетін сіңәрер кейі күрутын бар болады. Үйрәппіз студиянлары да болады. Ұшыталылар курстарығар, иделерін үрдетар курстарығар үйрәммет, кені лекселерін бәкәң әрін естіпет, ұшытал жонлар. Әбітар күджағас жон, радионан, телевидениянан, кенені көрбөт, естебел, кені аңғатын еңіздіктен, естебел жонда күрутын бар болалар әкі. Онан Чақшықта дағаны, Бейікті Данылевич, республикаға дағаны, университетке дағаны, бір білдер көстер кеге боларын білген білеті яқыптын сөп. Кені оныншы ғыл капитрахи бересе нөлілі әбітті философияға. Онтон педагогический институт директорынан үлілі кене бұл үлілетігер баратығар білдер көстер солу иығы қалылар бұта. Ол құрдық кене үлілі еркемегер университетке мүшлейтел ден дискуссионы құлып тәрілі біті. Онына хүдді әнтірене лекциялар, соның лекциялар, ұшылар құлылар иығы кәмәті, енегден хүдді құның лекциялар, бешейдәлер елді біттірі оны жон. Істәтші сәңәрейтен ұббыттыра. Ол құрдық қолабыр Дмитрий Николаевич Миронап, юридиеске наука доктора, Фридрих Ницше тұғынан, философиятын тұғынан, кәпсәбітін бе аң бастан онына істүйіпті ұшыларға ете философтар ұлғанлық, кеңлік, білдіпәттер, көстіпәттер әті. Оны тағынан бұл
дискуссионный клуб, летигар, худа активный котынул, бут премия, дар преподаватель, дар Мамедов, Агамали Кулана, Виштен, Менишук, Александр Васильев, Виштен, Виктор Данович Бетадана, худа, тренер лекселер, ушиталларга, осуденларга, Эйтнерен, Джонсенгаритин, Кенегов, Буттера. Бо дискуссионный клуб, Билген, Жетин, Билген, Дахалгир, философская среда Лардина Аттанан, Леонид Григорьевич Сапрон, Аптен, Бехикаев, Дравич, Лене, Кюм, Бегни, Гардова, Ихдагаджар. Он Аттанан, Бо Бехикаев, Дравич, Дмитрий Степанович Макаров, Шарухов, Михаил Андреевич Тарибет, Олон Хокурвок, Традиен Барете, Олкарату Тохтуга Дебутан, Тогоны сылларга бейкті, данныш кафедра, хевесіне үлелі ген. Эме қаттан, үлігар, бітті, үргіттен бер бітті. Вот. Онны боллағына эме бей бары, да, хэнгарен, ол күрухокка күрухтен активіне күттіне, ғылар болар әлтебет, о күрдік. Бо күрухок үлетігер абсенті көріш мординап күтті бітті. Эмилианап Николай Васильевич, наука доктор, олон қонан жарықтана кейік күтті бітті. Ол тоқа күрғаққа Габриил Габриилович Колесап бәйтінен кәлін, олың қотуғынан кәпсен, бәйтін айымлыға ұлетін тұғынан кәпсен, мұланларын тұғынан кәпсен, әме үддән сәргақ сетен бар бұта. Ол күрғаққа бігі әме ғыран тұра бұт, құды ғынығы, олың қа тематгер үлелі құды ғынығы, Тимофей Андреевич Степановы ғыран. Әме үдді ғашуай тұғу кәпсәнің сәңәрін істіп бет. Онтан түгінші 992 ғылттан Тамара Михайлова, оны Анатолий Гөріш Новиков, сүйірін көтен сұралаған университетке диссертационы әветтен тәрібеттірі. Кандидатская экзамен, кандидатская диссертация на востан Комиссию Севедете. Онтон, тынча тогусюз, тоган алтахалтан, так, докторской диссертации на Комиссию Хевекка Кулы Бута. Буманна барата хюрба халустата, тоган икка халтан, икка тынча он икка халгады улелеви Севекка, он доктор, наука докторын философия бәлемне біттіра. Оны тағынан бұған бір кандидатская диссертацияны бәлімін әбіттірі, инегінен республикаға наука доктордары, кандидаттыры әбілді түспіттірі. Ұрытнар, соғыру баран көміскері бек болақтырына білген барыта бұл мерсетігер. Көміскен әлбі құшуын әрденен білген кафедра өтігер, ол онны әбекі көміскен әбі жонлар бәт әлбәк бәт. Оны даже диссертация научной консультанты это вот он это ганан он тет он ике философия он на педагогика варту он тет баглагате наука кандидаттерин научно руководителдер халаячылар болан эми бу улахан үлөнү оңор бута ол тухунан бу диссертацияны севилетин тухунан хүрбахалла үлөнүн тухунан бу кинге оңор бупу кафедрага. Вот, он наволан на товару, кенеги, кюрьохотин сюся. Вот, хаски, ханнык шихла, ханнык хылга, кюмскавитрин, баратинин на товару. Курулады или адетти. Вот, онан кине ити наукага, философия наука тахадитгар, хидда вухан, ойлах ден. Юнгатый сюнке. Тогда веселена диссертационной хевет улетин кине илан сағалан иппута. Веселена, икатыгача, он икка хыллаха, Ромаигар. Он их китеге кандидатская диссертация на Комиссии Авитта. Бахта Бахабалыч. Бия көрекчебы кеттегер дейлдер? Истеккен, алло. Үтө кеңен. Үтө. Ойман Тронтаев, саналы бұн әтеймірі, бейтті Данилович Михайлов тұғынан. Өп, істебіт. Бүйін күнне әкі Арман Әлшеев, тоқты бәтті әқай, философ тұғынан, бейтті Данилович Михайлов тұғынан тағы бұтын ары мақталлақ. Бекті дайылығы анадияның оны бұ телевизерінен тоған екен ұлақтың бұғы мөккүйен, кәпшетен, арас бопурастарғар баратығар өйтіктірге бопурастары тұраттан онны арас политизескер бопурастарға саналар бұн екен
Мақтал, Уйбан Пронта, телевидение радио, лях курочить, сечете, а то Виктор Дингойкет, ты бихи курочить, ты бихи, хибеш, не говоришь, бахтал, ты стахтарь, вот, то не тебе ничего, ты были тете. И кем это вардит, ты то в толговой рехне, не ты уйти, ты тюгар. Андрис. Это хепкатер, бихи волла, на тон, Северо-Восточный федеральный университет, Россия, он университет пар волла. Он, но Бильон Холбера, бо балаганин хюрбек кикуне диен, бо бихе университет бир улахан брахнига диен сагласи диен, бил хюсселым барар, онны нече это университет бир кунуга боллады. Онны баллатты билиген, ол хотора ая хода кеминен кенига таккақтақ, улахан кенига Виктор-Леонидович Михайлов тухунан, онны то индикат тюгар джон эхана ата кенгатаган ая тухепта хэна бол берилден ихе боллады. Кибира, а на тот раз я диссертационный хвост кемин бире, эбенет яхм багарабин, во хакахедига диссертационный хвост терилден, же балайдел багожуане, тага сувета олгана махаме куштяга оттодиен, холобрате хентрга бар, диссертационный хвост терга курилдер тиемелер, ол дойдулар кахалгалар нюксе индикуенга тахараллар, ото во хака туритоигар ханатигар сахол орди хагар сиеннах тиемелер боманна индикуенга тахкубтре билден туротокт, да улахан Альбина Даниловна Попова, Иван Васильевич Борисов, мне Ахтаганан и Тюхолдан, этих треба, Кихите, Джон Кихите, Виктор Дмитриевич Михайлов, Витю Кихиат, Гарбюн, Биги, Бири, Витю на нарвал работу, он кинди курорте писал, Гри Сергей, Корюнгин, Гарбюн, Бигин, Бигиха, Бири, Витигер, Балта, Альбина Даниловна Попова, Багас Альбина Даниловна, Русский был работан, Метон, Ахтаганан, Кепсен, Бар, Джон Кинютуна, Туребиль, Бетин, Ариен, Гардетарм, Буллер. Дире, Герген Биллер, Туген неретен кепсиятын барам. 6-15 жылға асколаны өренен бітірер, 12 жыл өренен. Нулевой класстен бар, 11-й класстен бар, кені асколаны бітіретін күтті 10 класс болыр. Ине дейреті. Онтан 6-15-ке асколаны бітірет тұттарса барыр. Иленге омуқтар тұлларын өретәрі тұттарса барыр. Он тукатал был на английском кровалка тут таран, кайен юрака кидбеке. Сканде юрака бар бкхиден бакуга документы берет. Рыхполар. Шедиглырете, тука оскола хеджа, нигин оскола клуб, тукан хорун салиганин болач. Он ол, ане рыхполом нем бакуга тут тараш. Он был на музыкальной школе, и мы так обикнули документы в баттер. И иногда тонненькален школа рабочей дыр. Ола рабочей дыр, я не знаю, как это, ола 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 английская телевизия была. Она тоже
буклетте бүкүрдүк ихигер бандык гибкая пластинкала. Олонна кругозор дем былах журнал бар былагаты. Олонна туктар пластинкалар баллар эте, онна болла коннукша форматта. Ото мен очолорга кыра булдан би олла эл баксалар аз. Мягкой пластинка. Туара биткем ада ойин ди бүкүрдүк. Онта келен өйдө самоучитель английского языка былах. Онтан ол бир жыл үлелем баран, онтан армия барар. Иксиге үс жылы баа улус балыр, кенекенетен армия эки жыл болур. Анан тээчи мин нар ношотта отутта жеретинде. Ол тексиге армия баран баран ПВОга доктур радиосвязисттерге үлелир. Оны боллагана кини ол бир жылы баа англискаи шөйдик билбеп баала. Иннегенен ол прослушка алып. Бли доктор американский летчиктер им прослушкалыр. Аңалардың олар билер. Оны англискайда шөйдік білер кейі бол, шөйдік өйдір болан қолабыр, разговорный язык кейі өйдір болды. Оның шөй ақсаңы жүрд. Онтан келен 6-19 жылғы Ленинградқа философский тұлаққа қайысқаға тұттарсыр. Оның ол бастығы қылығар, өйлінгі омықтар тұлларын Салаты керкейл бітті болар, бағар біттір Данила Рустен білеу қалықты қоқ болады. Эбетір бәк өгіл бұттыр болалар ұрғып болады. Мебілі өзіп болу болады. Оны бір тұвайым бұғытынан мейін тұққа өріп бітті және дәқпін бағарабын. Осқоланы бітірәт, отойын бастағы күндерігі адынағасын сабын күтті Ленинградқа тұтырса ден бар тұпты. Оны өрдөр аяннан ұрылыны қайтарып, төбеген Ике хуканы бұхаяннан және хейлі хыккаран дейді біт, кемді өсі бәті бейіне. Бәбіт таксиланан мұт офсайға тағысты біт. Очолар бұл байым уже кергеннәк, асферанская офсайға оларылдар. Жонына барды біт, онтан кейе қорыл хамы хентіра туаққа күлейдейден барды біт. Невская проспектка тақы біт, Варсобай Пулашака ғырты біт, Набаржынайын ғырты біт. Онтан тәннен хенетір. Хасын. Босыновкаттан, әттіс нөмірді аптобус қолырыңын, еті дворсовай болысадың ордаңын, икі астыновканы түйен баран университетке тияған деді. Бүтті-бүт. Мен оту байдақ кей олық сиеті жиға дияған үрбілдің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 ді
Итте, идем волан, мы там он это приемная комиссия, он корпус говорит, мандак баран, он док баран, он док баран, то есть его один был. Тут хаях пани бардам де, бардар барам, это кумем мин тут тарам мин, то не не мин алгаска, бирас тут канер да такам мин, мунасы хасы мин, не хите вопребер то не галим. Да он на алкалем барам алок, тугар алок ано орбут, да тугар алок ано тохок, пикурдук кихурдук анан. Он то на контролируем барбат, он ян толерованер, толербакунер, тварер, тварер, уже бенджел. Он и так не бедин туга, блять, ухтиллер. Не мата. Ага. И стиле. И стиле. Он это бедняк, как холоворает, это ремду. Он уедет саган тохранду вот так. Эп, Иван Васильевич, обсуждать не блять, ты гунан. Он тон белым кандидат таркан биттере, чолорга общественные капиталы, бир партии не тартилахтар это история КПСС, капитал это философия, экономики,
Олар бир партийный. Партийный секретарь Ирмей Прокопович Попов. Ол Михайлов тру университет костят успит. Капсапит, кем не ходит, выходит дед. Он уже был ученый степень, кандидатский степень, нахденный будет. Левтин капсат такая будет. Он Ирмей Прокопович Беттургенник. А все эти горы сказал он был генерал. Он как все там маран ректор узменинес сорок сорьер, лагалер гадин. А рядом есть сабляр ректор, чалларга ректор. Так это биртуган. А на биртер то у нас как все было, тамара то у нас эмилахтка канада. Тамара Келятин университет общественный лор активно дикать в этом. Подготовка отделения Тигарона, Хабедисейду, Диханду, Дуганас там, но Бегионер будет холовар, Сахолар, Акаленер, подготовка набрала, Олар, Ускеду, тут тарба была на баре верха Лулратила. Он бегал, была тарба, сорок, тугенерга, Вирен яхтери мар бакалар күлген дион нук мандыга дин. Тамары дионы сылгылам булан агалан. Увари гынан дэ экзэ преподавателдер гытта капсетен. Үс сынаны турваттан моғылару вере қаллады. Бу мандык бейлері, бейлерінен кытты бұ дионлар бей қолуыр. Бұ дионы. Оны мен Тамары Михайловна наға эрдек улақтан көпіттан ұлыс қолуын бұдым. Мен бі кендерге түйшедік бір сиярдым. Так, это бір түген. Так, іккіс түген бұрдық. Бейіктер дәнелі біз тоқ түшінде ұшығай бөбілет екілақ, дейтігер. Біліңі кімге бұғы бір бәғі тегі тер олар ат. Қазасты бейті бұғатақ. Бұл бұрғы қаддар өйеретен Бейіктер Данилевіз квартиратын дом музей, квартира, библиотека дуңырын. Бұны бүкіні библиотекада, районный библиотека, Ақсанер Баппат, тоқтын бай библиотека. Бұл байы ұшуынында тұған еқтірін сөп. Тоқтын ған бұқлы сөп сұра бар. Оны әтергелі әлбәққи, оны қасыған көрін үйересен үлелері тұған еқтірін сөбәді. Оны әсі бейрі, әті Васей-Васейсі бітер бейрі бәбін. Кені философия радиосоционный совет члені бұл бұдады. Педагогика кітті радиосоционный совет члені. Педагогика ме әлбәққи кандидат бұл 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 ұсқ бұл ұшық долдары күтті. Оны докторский диссертацияның кімізге әңгер. Оны кені ардығыр бәйтәт уақыт болар. Аппаненді болар. Оның совет членің бұйтын оны әлбәқ өліні еппік. Оны бір санамден маңық бұтығы түмігім. Мәнәқті әтіп бәкіп ұлы. Жоңы, жоң кенеге тегер сұрын бұт ақтығылыра онына манна үріспегі орионларға тарғанына. Олыру қомыян тұспы кене оңырыр болылар. Қалғыр бейіктерге бейді туағара Білгені ұрды бөттен санайға дебет. Олар онымынна ғылайдар сұрыйуыны қанттан түбейін бартын ағаққаны. Олар бұл өпсі мөмінімні араға бейінші болуы. Кенде қасыр өлетгер сұрый бұта. Олар түрәбіт, ағата түрәбітін әлігер дүлікіген бар аймақтарға тұрып бөккені кәтігер. Онына ақтығы сұрып өтеді аймақтарға тұғынан. Онына бейіктер
тердин тебетин биетин кантан ханнан кимтен кийнэгэн үшгой баатык жол кайдык сурай. Аны колур билбекке кинонук маннак денсе. Колур мен э кинете ордаттан билер ки курук самерде. Бу билди көтөрөп кийди. Онтон баланы кине короо тарап, ниятен дойду тугар. Вот. Аны окуна маран Первая класска, вот так, не лобой класска, верно, на тиджире, верно, как и бетон, не это. Не это, верно. А то, кем я, дилду, как я, сельсовет, берсвет. Вот. Окон, там, когда я, а то, район, господин, я народом, господин, я не район, кинирую, вот. Он на кейбу, на кинету, он Барьо, кем да он эти вообы, некоторые даже вышел, он не где-то стакман, он мне сам говорит, то на раз, это где-то кристально чистый, какие, на это баран, сюда он, холор, меня некоторые даты алтас беги, олос хомой будем, блин да он сама барбар, кину то Шума хапка баран бюджет на меня. Я тигр холорга дям баран меня. Я же на бюджет мне биттера баллар. Бюджет тарим сабет эти ханди мам. Да, это ник. Махто. Мен бири тухту мире. Наха улхан шуэй багасана лагате. Эльбек кихи кини хага ите ите ирин куддук. Меня хоруют бут статилеры больные харбахам, бучаханы жоннерго ус бирбит статилеры харбахам хатте. Оно было на ол жоннер кинеха утаре кинеге верилер над пистак. Мен кинеге барте хюльбече кинеге кинеха бар, оно разжил болон турер. Оно будук тебите. Мен пенсия та хамбараман, над пистак кинеге дебер жоммер анабул статилеры хоруем ди. Наха чеби. Оно билеген мен кинеху Было на то, ол багана то, батабуло, багар мен уйе мухатаган багар мен сурию мете, мияха кел бит кенияне бу батак бол. Это обществени улета каян сердатулдан марак нади. Олок на хаула хан обществени на грускалах кене. Тох парга бит не тугер, тох муньях болун, мияха каста каста хеджи батабуло, школалар голок бил, шефтер школалар дагате. Каскини галерги предисловие хори бута болу, и рецензию хори бута болу, и отзыв хори, программаларга тоқты. Ана тұрам болу, тоқ бар государственный документарга эти тоқтар балдарды біле, қамығиялар балдарды. Ол қамығияны кені, кені жайар. Ол ехен барта граматный барта шуай болар. Знание обсысты аулелер, академия бо. Малайка академия при... Академия, хайдам сана академия тен, академия тегар, нахалохан улены пытеме. Знание общества, туга духовность академии тер беге гол культура тен кинре дени именно духовность академии тер попут. Обсенен мен бем тух пар холобур бар голга, кене бурдук тен цитата лах. Ол цитата тен мен хами беслирин эн яхаби ербит кене гебер предисловие болан иджер. Кеше жылгата голтан сагалан иди. Жегер гентен төрттен иди. Онна Беги потуле битин, меняга бар потулени, жокускай корот, комитеттери багастары барытын барытын же анализтан сурип бута. Колонды мен келдер битин мити, туах ыл вере агаттен ден, кенеге бер. Оттон отот сылы бухе мен кенне кытта батыхай жа мен уверенным агай, ол ехен боллағаны хаддери уверенный бин, мен Виктор Данилович кайгыр болу, ола аты шуэй болла, дейдя кудыкан иребут. Это искусство быть родителем, где алтыс кенеге тим бердим мен. Это не серебы житнан тахар дебите. Ан бастығы кенеге не оңырапытын күтті. Онна боллағана оттон туақ тияқтын хүбі, это я сфері ден хүддәқ кейін. Тамара Парфеньевна тугынан холобырынан оңыр бұпыт бігеге. Тамара Парфеньевна алтта хүйсі студеннақ туақ тақ педагогическая мастерская дағаты. Наға бастығы ретлер. Оно мен кене учиталым, ол қолы бұрынан мен еті ясфереден кене аттабыты. Білген он тойбы бола бұлырын білі, ән ұпытын бисас, яғани көріш тұғын. Биосфера, ноосфера, оттатуар ясфера тұран қалды. Ол ехім жәбе хекіне не батыған мұт,
Оттан иган горешка, кадере бо сайдыга, өссө үрдүкүп телге тахылбыт кейден. Бо ясфер бун бо туақтабытым, ауғын саспар туғыңыр бұтым, альбом, білей маны текстеммін, оңырғы жебін ұл харанырден улахан үлені. Сонно, Виктор Дунистуғының статиялар балылар, әйяқаға бертілі бітім. Көрі декерген егер маннық бар бір. Декергенін о жын ағады шөйді көрі бұты, өте ұшыталылар. Ұшыталылар тұстарынан. Де туақтабыты де әжейдерін. Үс балыс ұшыталылар. Оны декергенін тоғын бүтінетін традициятын сүрі бұта. Оны мен хамай-хамайым еқойдан қабытым, мен олық оның оңыр боппын. Құлауыра өлжеттерінің кәлдіқтеріне беге оғылыр бұтын әтебітті. Әші барыңы танардық барыңы тахан. Ұлықан жонын кәпсетелерін істемен дейбітті. Кені білкені жонлары болды бұлдық дейлері бітті. Олырың жон кәпсетелерін істен де. Ол аты кенлер онына тоқты қуағаны кәпсетпеттері бітті. Жоны қолынлар баттері бітті, өйіқпеттері бітті. Нар үшігейін таланынлар кәпсетелері бітті. Ол енжеті нік жонлар тақсан көлелерді. Бехе кәммет самай чағылқай герои. Виктор Даниш Михайлов. Я говорю, чего ты хотел? Виктор, Маратона Кинга Урьямден. Алло. Здорово, Лерун. Витюя. А, благодарю, Скатер, Малай Скребин. Ладно, дыхай, как раз студия. Из тебя, ага. А, у Луги Антон Павлович Сехап, интеллигент Киеха, Базатер Гитчи Кереболов, Тахтин Нетийца, Виктор Данилович Михайловка, Тодор Сирен Нахти Самилов. Виктор Данилов Марасан, Кэштёр Гюхиннин, Танастин Саптин, Эджин Саналин, Улус Керекеете. Мегиннин Бесхах Гейбекылы, Гейбекылы Виктор Даниловичтин, мен үш күн биге сөзден тұрадақын. Оны красиға ақтан ағым әте. Өзде ота ханалы сұлуғығығар, дұқовны сұллара, білілер лимиттерігер, ұшығын айдар, сұрия айтшылар, Саха Беллиле Аджана, Олақтан Нәхилеріне күтті, әдбәқті көршігілерге сүлді бұттыра, дұқовына сұғынан көпсе біттіра. Виктор Данилович Михайлов, Чокур Габриелиев, әбенкі сұрияқшы Николай Калиевичин, оны бәйбіт күспіт сұрияқшы Анис Хайлы Барланова, ол бригадаға бары бізге сәлді бұппыт. Виктор Данилович ондатын Болыстой жүні күтті, олыс жүрбейді көпседен декірдік дегінақ, бөлі өкчен сілді бұтшынлар олыс астын мұттарын өйдейбін. Көлгәсі әттақы жүрінік Виктор Данилович Барақстан ұттан олыс жүрбейді әйді жүйбін. Өп, мақтал, Ермалас Кирабин. Иди общественный улетигер эби этер болла хакине тоғын тоғыз сылтын сағалан, екі түгінші бес сылгылы инеке қардыген общественный организацияны бағалабыта. Оны те эдер сурияатчылары, студенттары, магистранлары, оны наукаға саңа керен егер оғылыру кене ұлханлық поддержкалабыта. Оны 99-тан 2005 сылғыдылы кене 19 кенегені тағарды. Қаз бірді статияны, қаз бірді құмырынгі бартын бәйті редакциялан, бартын бәйті сыныян көрін, бірді статияны көтіп бәк көрі бәйті, бәлей бәрдік тәқпай кеге болында, чәнчес бәй болын кене, қаз бірді статияны бартын бәйті көрін, анализтан, бартын ұрытан тағарыр әті. Оны 2005 сылғы, конечно, государственный болан общественный тұқы көспіті. Олген, конечно, 19 выпуғы барыта кене редакциялан, үші байтык бартын түмен тағарбыды. Составитель бұғытын кенеметі, оны хорық выпустарын, конечно, бігі аспирандарын ұрыр әтібет. Үші байтык үлілен, еті грандары поддержкалан, монографияны тағарыр кеме поддержкалан, қаз бір статыны бартын ұрытан, үші байтык үлілі ғылды б Тоғыстың кетінші бес ылғыдылы. Еті бастықтан, екіхінен тәқі болла, әті үйеті тиін бопрос көбола бігеге, екітінші хүрбе бір сылтан, бұ беліңе екітінші хүрбе дөт сылғыдылы, ақтылары құмырындық оңырын тағарықтақ бұд, ағайықайынан, оны болла, ана бұ үйсілі егер құмай бұд ақтылар барты керділер,
он на брата эттиктенен, брата арарлан, анарлан, брата себястина таксыхтах. Ну хот рубу хылга таксараболлар денети и так албит. Махтал, уехавлиттен, бихиха тюльпюен кэлли дилдер. Он тун хаянды степетен надо. Алло. Ютюе. Хангарабын дуа. Истебет аха. Хангар. Виктор Данилович Михайлов, автор Петалата, Данил Николаевич Михайлов, Тиен, Бу, Бейтемия, Люхебилю, Лугар, Алвайд Нукумскю, Улуб Серии Кемигер, Джон Дога, Хургюен Улер, Уэльджан Кагурур Кемитигер, Тревит Нехигрин, Кокухон Салаян, Диккихили, Гутанолер Бекка, Чугастаан, Джондорен Кетта, Аханан Юрнен, Бурдуган Акачиен, Юрнен Буравит, Ютюле Амулякхи. Олени Тивиктор Данилович Агатен, Данил Николаевич Михайлов, Дюрлюкулер Барахсаттер, Юрнен Атаннар, Уландук Бели, Туттаранлар, Историю Акидлерен Туралар. Мемлекет бинен ювелир бединде ливер бидеки ювелир легедиан аттам бутем билбапин мен састак хевин синел бахабилевин умамаре нитиже биттаден ювелиш агата Даниил Николаевич Балахсан итинде аттам бутман бу биттаден ювелиш даганда ухатун итиро майгутун итин кенеч ювене Суграс, Суграс, Баратан, Бухи, Вован, Бусахаларга, Уханник, Бильдер, Кестер, Белес, Улихи, Халларам, Бухи. Вон Матон, эти, Минини, Минати, Лапи, эти, Атавар, Старам, Барахсаттар, Виктор, Данилов, Штуханан, эти, Лирвер, Кутихавин, эти, Минини, Атавар, Старам, Менеджер, ну, Хевиле, Веджамнар. Вон Матон, Белилан халаларын қаған бағарар, астық, етер, жоны күттілестік жондар. Оның кенелер өбілі қолдақтарына, чақчы дағанлары бұхақан ұрғасы бүтінді өбілігі жоны біттен үлді білі ақпын. Мақтал. Мақтал. Виктор Данилович, ағатын туғынан. Так, меға бір әті бар. Бері біт бүтірі бүтіен кәлі, оның бағалысты. Мише, кратик, Тохтан Иван Васильевич Титигар, вот не че, ким, ким, главное, Титигар, кратик, объектом Баравин. А то Академия Шаг будущий день, и че, была с он на роте, кардигар, алтыгыларигар, кому он уран терили бит терили тете, виллен тор ол келен ха буллан хал бит дах мутала делете, но то ля дах на та. О то еще ким Иванович эти те эти библиотека то хуна ди ди гар бега уже и кассалы бы хотя не рекна бит. То кто да ул хам проблема эти то это ка доктор академик там на что он улан халалар ол бит терен кенне библиотека лра борос та брагаллан хиллан халар. Да ул хам проблема. Бега кафедр уйдир кохер гемупит. Он нол стеллаж, потому что хуже, тоньше ты хуже дем болта. Ох, то бегай там, братан, иннен товар табыл, бат и се уехал, то я трубу тихне королеры стеллер была, бар товар хапсан такет. Юрий Нагалан. Я хабилилер, бо туганнан туханнар, ушунай дрегираннар. Волларын туынан ақты күнін, елін, иғдырлары болыр, мақталлақ сол болу ағады. Бәт әдей болды. Мақтал күнді үңірілағы бастыбыла қылдеттар бүйін кәленгет. Виктор Дейлеш туынан бүті ананын ақыттан, анан, кене туынан жоңы әрге әкепсен әрдетін аспы күдігер. Тұз бәғатігер, чәген, чәбдік тұрғу, оныттың айымнилағ, ө Это не волун, кажется, уходить.